Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, сэргэх сэҥээрээччилэрбит! Санаа байҕала үһүс биэриитин доруобуйа сылыгар анаммыт күндү истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин кытта бииргэ буолабыт. Биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыы кэллилэр Хатырык нэһилиэгин врачебнай амбулаториятын өр сылларга үлэлээбит үрүҥ халааттаах аанньаларбыт Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, дьахтар сэбиэтин чилиэнэ, Россия ийэлэрин общественнай түмсүүтүн чилиэнэ, Нам центральнай районнай балыыһатын бэтэрээннэр түмсүүлэрин актыыбынай кыттыылааҕа Мария Васильевна Прокопьева. Российскай Федерация доруобуйа харыстабылын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна Пелагея Васильевна Бугаева. Дорооболорун. Дьиттон биһиги Хатырыкпыт нэһилиэгэр биһиги бу бэһис созывка Мария Васильевна депутат, онуттан общественнай түмсүүлэр биир эмиэ актыыбынай кыттыылааҕа. Онон Мария Васильевна кэпсэтиини эйигиттэн саҕалыахайын. Сөбүлэһэҕин дии. Бу биһиги Хатырыкпыт балыыһата хас сыллаахха төрүттэммитэй уонна бу историятыттан кылгастык кэпсиэн да. Үтүө күнүнэн Биһи Хатыктаах Чоскуойа балыыһата 1930 сыллаахха биир медицинскэй үлэһиттээх медпуун арыллыбыта. Онтон 1905 сыллаахха биэс койкалаах балыыһа тэриллибитэ. 1962 сыллаахха 15 койкалаах саҥа балыыһа арыллыбыта. 1967 сыллаахха аптечный пуун аһыллыбыта. 1973 сылтан 1993 сылга дылы молочная кухня арыллыбыта, үлэлээбитэ арыллан 1990 сыллаахха Буохатырка суһал көмө массыыната кэлбитэ. 1997 сыллаахха саҥа амбулатория дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ, онно эбии физиокабинет уонна зубопротезнай кабинеттара арыллыбыттара. Билигин бу саҥа балыыһабыт биһиэхэ 1913 сыллаахха ахсынньы ыйга модульнай балыыһа үлэҕэ киирбитэ. Ити модульнай балыыһа биһи стационардаах, 17 койкалаах уонна амбулатория туох баар барыта хааччыллыылаах, иһигэр бэйэтэ миэбэллэрэ барыта баар этэ. Онно ити физиокабинет, туох прививочный кабинет, туспа терапевт, детскай кабинеттара уонна стоматологическай кабинеттар үлэлииллэр. Так, билигин буоллаҕына Хатырыктааҕы врачебнай амбулаторияҕа 26 киһи үлэлиир. Онтон үс быраас педиатр Скрябина Светлана Дмитриевна туох коллективы салайар. Уонна терапевт Диана Иннокентьевна Гуляева уонна стоматолог бырааспыт Күндээрийэ Күн Кыыһа. Сүрүн өссө тугу эмэҕиний туох историятыттан тугу эбиэххин сөбүй туох өссө эбии эбэрдээххиний Ата кэпсээтэххэ элбэх буоллаа дии. Онно бэйэм били үлэм тугар кэпсиэм. Эр кунуттан мин өссө боппуруос ыйытыахпын баҕарабын салгыы киириэхэйин кэпсэтиибитигэр. Бүгүн биһиэхэ оттон Пелагея Васильевна эмиэ бу ыалдьытты кэлэн олорор. Пелагея Васильевна дьэ бу идэни таларгар эйиэхэ ким төһүү буолбутай, бу үлэни хаһан, хайдах устудьуоннаан, үлэһит буолан күн бүгүҥҥэ дылы бу кэллин. Ити туһунан кылгастык кэпсээ. Үтүөкүннэн Мин оҕо сылдьан наһаа өйдөр этим. Ол иһин буоллаҕына наһаа элбэхтик балыыһаҕа сытар этим. Аны ол сыттахпына буоллаҕына Елизавета Васильевна Сивцева эппитэ: «Эн Полина наһаа ыалдьаҕын, улааттаххына арааһа медик буоларым буолуо» диэбитэ. Ону мин наһаа дьиибэргии истибитим уонна хайдара улаханнык туохтаабатаҕым аанньаахайбатаҕым дьиэ курдук. Онтон оскуоланы бүтэрэр буоллаҕына биһиэхэ Үлэ уонна производство диэн үксүн девизтээх этэ. Ол иһин 32 оҕо бүтэрбиппит. Ол бүтэрбиппитигэр биэс эрэ оҕоҕо направление биэрбиттэрэ үөрэххэ барарга. Уоннааҕыла бары производствоҕа таххаҕаччыам буолла. Онно ол направление тиксибэтэхпит, конечно, мин Олег Булана били медосмотр бараарыбын балыһаҕа кэлбиппэр Денисовна Хаттан хатан үлэлиэххиний, хотоҥҥо эн барбаккын, балыыһаҕа санитарканан киир диэбитэ. Оруобуна санитарка миэстэтэ таххыбыт этэ икки. Онно биир Сандулина Тамара диэн одноклассницам эмиэ астмалаах кыайан туохха хотоҥҥо үлэлиир кыаҕа суох этэ. Ол иһин биһи иккиммитин санитарканан ылбыттара. Вот ол үлэлии сылдьаммын Елизавета Васильевна, Марфа Васильевна, Матрена Васильевна, Татьяна Кузьминична, уонна ким Ульяна Ивановна үлэлэрин наар интэриэһиргээн көрөр этим. Туох да олох шприһи сууй да һууй, оргут да оргут, түөртүү чаас буола-буола укуоллаа да укуоллаа, наһаа элбэх киһи өтөр этэ олох. Элбэх киһи сытар этэ, өссө онно чүөчэлэр төрүүллэр этэ, олох үлэлэрэ күөстүү оргуйар этэ. Ол сылдьаммын чахайдара уже киһи киһиэхэ киһини эмтээн, киһи үтүөрдэҕинэ, оҕо төрөөтөҕүнэ бу дьон үтүө санаата наһаа үчүгэйдик үөрэн-көтөн тахсаллара хадыр оннук хайаан хабыт уонна киһи ыарыһахха Маннык чугас буоллаҕына, идэҕин син биир чопчу талаҕын эбит. Ол аата бэйэбин кырдьынаммын уже ол санитарканан үлэлээтэҕим дьэ. Вот, аха. Онтон ол үлэлээн бараммын оҕон ортолооххо Ленинградтааҕы педиатрическай институт иһинэн баар медучилищеҕа үөрэххэ киирбитим. Бүтэрэммин медсестра лечебно-профилактических учреждений диэн специальностаах тахсыбытым. Ол үөрэнэн бүтэриим иннинэ кэргэн тахсыбытым, ол иһин кыайан Ленинградка хаалбатаҕым. А так маннык үлэлиэхтээх сирим наһаа үчүгэй этэ. Неонатологическай педиатрияҕа үлэлиэхтээх этим. Аны хайыахпыный кэргэн тахсыбыт киһи быһыытынан оттон дойдубар кэллэҕим дьэ. Ол кэлэммин балыыһаҕа үлэҕэ киирдим. Денисовна үлэлии олорор. Эмиэ же сиэстэрэлэрим бары үлэлии сылдьаллар. Оруна ол кэлбит бириэмэбитигэр буоллаҕына Марфа Васильевна үлэлээбитэ 30 сылын бэлиэтээбиппит. Аһа, ону була мин наһаа ой, биир сиргэ 30 сыл наһаа нурчеппей, оһуох, диэн аабытым хайдарыса. Ону олор эрэ ааҕаллар, 10 сыл олох балыһаҕа олорбут, илин диэннэр ону хайдара, оо, суох-суох, хайдах онну биир сиргэ 30 сылы быһа үлэлиэхпиний диэмин бэйэбин наһаа хайаабытым. Гынан баран, Киһи улаханнык инник санаа уохтааҕа эбит. Бэйэм уже 37 сылбын үлэлиир дьылым балыаҕа. Бириэмэ да этэҥҥэ артахха наһаа үчүгэй түргэнник ааһар эбит. Ол иһин туох чэнин этиэхпин баҕарабын. Бу талбыт үлэм баҕа санаам туолуута диэхпин баҕарабын. Онно дьоҥҥо үтүөнү аҕалан кэрэни сырдыкка туохтарын санааларын көтөҕөн олоххо тардыһыыларын күүһүрдүүппүнэн элбэх киһини эмтээн доруобуйаларын тупсарбыппынан дьоллоохпунан ааҕынабын. Кырдьык даҕаны, чахчы даҕаны оннук Пелагея Васильевна биһи үлэтин наһаа сыаналыыбыт, онуттан махтанабыт. Наһаа үчүгэй. Онтон салгыы Мария Васильевна маннык дьэ боппуруостаахпын. Хайа баҕар тэрилтэҕэ син биир профсоюзнай үлэ диэн баар дии. Онуттан бэтэрээн үлэһиттэр ити туһунан хайда эрэ үллэстэҥҥит иккиэн кэпсииргит буолуо дии. Мария Васильевна эн бэйэн эмиэ кэпсииргин истиэхэйин, онтон Пелагея Васильевна. Мин 1995 сыллаах оскуоланы бүтэрэн бараммын сразу Якутскайдааҕы медицинскэй училищеҕа киирбитим уонна 17 сыллаахха бүтэрэн бастаан Намҥа хирургическай отделениеттан саҕалаабытым. Онно киһи үлэлээн бараммын бу 19 сыллаахха Хатырыкка үлэлии кэлбитим. Онно үлэлии кэлэрбэр мин Аграфена Денисовна быраас кини коллективы салайар этэ. Онно палата медсестранан үлэҕэ киирбитим. Ону Аграфена Денисовнаттан элбэх сүбэ-ама биэрбитэ. Кини бу олоҕум бу 35 сыл үлэлээтим. Онтон ол эмиэ 30 сылы быһа ол Ильиничнаны кытта үлэлээтэҕим дии. Онтон ол бастаан аан бастаан кэлэрбитигэр онно биһи туох эдэр буоллахпыт батта наһаа элбэх общественнай үлэлэргэ кытталлар этэ. Онно ити профсоюз Куличкина Альбина Семеновна кини наһаа элбэх үлэни ыытар этэ. Ити профсоюзнай үлэҕэ наһаа элбэх субботниктар буолаллар этэ. Онон наар субботникка дьарбытынатын өйдүүбүн. Олох Аграфена Ильинична бары бараҕыт бүттэ. Онон кыра оҕолоох да буол туора эмиэ маннык сатаан барбат да түгэҥҥэр бараҕын хайдах да гынан оннук. Аһаа. Уонна биһи ити Галина Галиновналыын туохха ол дириир дайаакалаабыппыт ол урут совхоз этэ. Онно ол балыыһаҕа икки кыыһы биэрэҕит, үлэлэтэҕит диэннэр. Онон биир ый быһа ол дайаакалаабыппыт. Биир да күн өрөөбөккөбүт. Ол биир дайаакканыттан иккиэ буолан холбуйбуппут буолуо. Ааһа. Үлэ быыһыгар буолбатах ити тан бааллар былаадьы медсестралар дии. Онно була кинилэр ол анаанынан биһи душчик биһи оннубута үлэлииллэр. Биһи була онно үлэлиибит. Уонна биһи кинилэртэн ханна сылбааппыт биһиэхэ буланы как ити туох медсестраттан туох ол курдук биһи оннубутуна кинилэр икки бүк үлэлээтэхтэрэ ол медсестралар холобура. Оннук туох Онно уоллааннааттан элбэх үлэ элбэх атын бу медик үлэһиттэр кытта үлэлээбитим. Ону бу участковайынан аттан 35 сылтан ол 25 сылым участковай медсестраны үлэлээтим. Оннуттан оҕолору оҕолортон саҕалаан улахан дьоҥҥо барыларын прививкалаан ону ол Угарова Галина Афанасьевна педиатрын кини кытта өр сылларга үлэлээбитим. Ким аптекалаах этибит, онно аптека фармация Поднягина Зоя Ильинична өр сылларга үлэлээбитэ. Фельдшеринэн буоллаҕына элбэх олох Зинаида Семеновна кытта уһуннук үлэлээбитим. Уонна кини даже акушеркалаабыта. Надежда Никитична, Любовь Евтропьевна, Саргылана Вячеславовна, уонна бу кэнникэлэргэ ким Мария Александровна кэнники өр үлэлээтэ уонна тэннэ кырдьаҕастары да эдэрдэри кытта тэҥҥэ элбэх киһини онно ким быраастартан былааны үксүн Ангаркин Ильинична уонна Зинаида Владимировнаттан уонна Мублин Диана Никитьевна терапия быраана Онтон ветераннарбыты эттэххэ былаана биһиги уопсайа уон билигин 15 ветераннар бааллар. Онно 15 ветераннарбытыттан бары наһаа көхтөөхтүк кытталлар биһиэхэ. Ол, ол курдук былаана холоо биһиэхэ бу былырыын даҕаны быйыл даҕаны ити наһаа элбэх да күрэхтэр буолаллар. Ону ити олоро быйылгы күрэх доруобуйа сылыгар анаммыта. Ол онно былаана туох диэн этэ Дьиэ кэргэн оттон иллээх, түмсүүлээх буоларын көрдөрөрүгэр онно куйаар ситимин нөҥүө буолбута түөрт түһүмэҕинэн. Онно биһиги үөрбүппүт диэн онно биһи ветераммыт Тамара Галиновна бастакы миэстэни ылбыта. Ити улуусный Влади. Уонна Валаана Таисия Григорьевна Константинова уонна Сивцова Евдокия Николаевна номинация кыайыылаах буолбуттара. Кэннэ коллективное семейное творчество творчество диэн номинация кыайбыттар. Ага. Уоннатан бу символ года здоровья диэн туох буолбута бу доруобуйа сылынан онно сыл бэлиэтин оҥоруутугар эмиэ күрэх буолбута. Онно дьэ ол Наһаа үчүгэйдик эмиэ бары ветераннар бары эмиэ кыттыбыттара. Уонна туохха Шевкотникова Анна Алексеевна кыттыбыта. Онно кини «Мастер татуировки» диэн номинация кыайыылаах буолбута. Та биһиги бу ветераннарбытыгар Маайыга наар бэлэх уунабыт. Онно быйыл буоллаҕына толкуйдаан бараммыт бэйэ оҥоһуутуттан, аты бэйэ оҥоһуутун туох бэлэхтээтибит. Оҥоһуллубута. Онно буоллаҕына Пелагея Васильевна туга тигиитэ уонна Елена Ивановна оҕуруоннан тигиинник символ биэртэлээбиппит. Ураты, ураты буоллун диэммит. Уонна та уруок министралаабыт буоламмын өр сылларгаттан ити Марфа Васильевна бэйэм ийэм, кини булан биэнсийэ доруобуйа харыстабылыгар үлэлээтэҕэ дии. Онно улаана онтон мин кыра эрдэхпиттэн ити балыыһаҕа иккис диэм этэ. Ол иһин оттон балыыһаҕа санитаркалыы да сылдьыбытым оскуола үөрэнэ сылдьан, онон балыыһа диэн тугун наһаа билэбин. Оттон ону олох медик буолабын диэн эрдэттэн онтон быһаарыммытым. Ол иһин медик буоллаҕым дии. Уонна ким ветеран тыла кини Сивцева Елизавета Васильевна өр сылларга үлэлээбитэ, кини эмиэ ветеран тыла. Сивцева Софья Петровна, Докторова Матрена Васильевна, өр сылларга медсестраны үлэлээбитэ, доктор Матрена Васильевна, быраастарына Уварова Галина Афанасьевна, Гермогенова Аграфена Денисовна үлэлээбиттэрэ, Кулишкина Альбина Семеновна, ветераммыт Марсова Дарья Петровна Сокуонана үлэлээбитэ, Винокурова Татьяна Никитина, Тимофеева Акулина Михайловна ити повардарбыт, Ашека Варвара Илларионовна, Сивцова Евдокия Николаевна эмиэ ити өр сылларга үлэлээбиттэрэ. Василия Тамара Галиновна, Галиновна эмиэ поварынан өр сылларга үлэлээбитэ. Торук молочнай кухнялаах этибит. Ол онно Пинигина Мария Никитична уонна Мария Ивановна Мухина Мария Ивановна үлэлээбиттэрэ. Наһаа өйдүүбүн, наһаа үчүгэй кефир оҥороллор этэ. Мин улахан кыыспар ылан били иһэрдэр этим. Наһаа үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Ол хаҕан скорай массыына кэлбитэ, ону таһар үүт аҕалар этэ, ол туохтан баран хотонтон ону аҕалан сопхуос сопхуос саҕана онтон ылан ол кыра оҕолорго балтарааларга дылы бары ол онно үүтүнэн хааччыйаллар этэ оҕолору. Ол наһаа суораат оҥорон Уоннаттан бу туох баар ким уруккуттан элбэх быраастар, элбэх медүлэһиттэр туох үлэлээбиттэрэ. Ону олору ити былырыҥҥыттан ахтыы хомуйа сылдьабын. Онтон кыра туора кинигэ курдук баҕарабын оттон Никития баарыттан. Туһунан бу урукку ыраастыы биһи билбэт буолахпытчы, уонна биһи нэйин үлэлээбиттэр, ону олор ахтыыларын иһин ити оҕолортон иһинтэн кыралаан ити хомуйа сылдьабыт үлэлэһэ сылдьабыт. Оннуттан бу маны бу доруобуйа сылынан туох диэм этэ, бу ветераннарбар баҕарыам этэ туох баар үчүгэйи уонна олоххо дьулуурдаах, тулуурдаах буолун, чэбдик, чэгиэн, доруобай буолун. Олус үчүгэй сырдатыы буолла. Олус кырдьык даҕаны элбэх да киһи кыдьыгыллаан ааспыт эбитчи. Бүтэрээн үлэһиттэри аахтахха дии. Чахчы даҕаны. Оттон Пелагея Васильевна, эн туох эмит эмиэ эбии этэр, төһөн өр сыллар үлэлээбит киһи буолан бэйэн эмиэ туспа көрүүлээх, эмиэ бу урукку да билиҥҥи да кэмҥэ бу тан аҥардас үлэ эрэ чэрчитинэн буолбакка, сынньалаҥ буоллун, туох эрэ тэрээһиннэр буоллун да, бу профсоюзнай өттүнэн. өссө эбэн-сабан кэпсиирдээххин да? Мин бастаан үлэлии кэлбиппэр Надежда Никитична профком председатель этэ. Онно кини хоһоҕунан наһаа субботниктар буолаллар этэ олох. Эн үлэлээн, суткалаан бардын индиан барчаны поблажка буох этэ. Хайаан да баран хортуоска переборкалыыллар, хайаан да баран талах быһаллар, дулҕа хомуйар этибит. Үлэ бөҕөтүн үлэлиир этибит сөп. Онтон Никитична бүппүтүн кэннэ Альбина Семеновна буолбута, профком өр сылларга наһаа активнай, инициативнай баай, үчүгэй баай көрүүлээх, идеялаах киһи барыбытын бу коллективы түмэ тардан просто үлэ бөҕөтө буолар диэбит. Ону үлэбит таһынан, конечно, туох сынньалаҥ күннэри бэйэбитигэр наһаа үчүгэй кэми оҥорон атаара сатыыр этилэр. Тугунан коллективынан столетие этэ да били концертка концертка кыайаммыт автобус икки рейс автобус тугун ыламмыт театрдыга концертка киирээччи наһаа үчүгэй этэ. Чэбэри киирэммит кафеҕа бырааһынньыктар этибит. Маннык Саҥа дьыл буоллун, ыһыах буоллун, биһи ити медиктэр ыһыахтара игин буолар. Ол онно улуустайга Абизаловка кэлэн кыттаҕыт диэн. Ол онно постоянно кыттабыт, баран миэстэлэһэбит син биир, ханнык баара туох хайын биир, биир эмит туох хайын биир миэстэлэһэҕин. Даже эти 9 майга смотр строя песни даже оҥороллор этэ. Онно баран маршировкалаан хаамар игин этибит. Ону мин профсоюзтур 2009 сылтан 11 сылга профсоюзтаабытым, Альбина Семеновна бүппүтүн кэннэ. Ол профсоюзта сылдьаммыт эмиэ концерт бөҕө, туох бөҕө. Онно наһаа үчүгэй идеялаах, коллективтаах буоламмын ити кыргыттарбынан киэн туттабын, конечно, миигин кытта профсоюзка членинэн үлээбит Альбина, Альбина Семеновна үлэлээбитэ, үлэлэспитэ Варвара Галина Афанасьевна, Новгородова Сахаяна Андреевна, Абутова Анжела Васильевна буоламмыт үчүгэй баайдык үлэлээбиппит. Уонна эдэр эрчимнээх сиэстэрэлэр Заровняева Варвара Васильевна, Ноговицына Чэмэлиинэ Васильевна. Бу санаатахха сиэстэрэлэр бары Васильевналар эбиппит курдук дии. Марфа Васильевна, Матрена Васильевна, ким да буоллун Васильевнаҕа Васильевна диэтэхтэринэ уже тохтообоккун, сыспаккын. Вот ол үлэлээбиппит тухары элбэх да элбэх профсоюзнай мунньах. Мин бэйэм холобур буол икки сылга үлэлээбиппинэн ааҕан көрбүтүм. Биэһин үс профсоюзнай мунньаҕы ыыппыт эбиппит. Ходатайство бөҕөтө, спонсорство бөҕөтө, материальнай көмө бөҕөтө. Билмээн үс сылга 122 тыһыынчаттан тахсаны маннык хаччы барахсан көмө иһин оҥорбут эбиппит. Аны бартын били арыйан көрдөххө оннук эбит. Ол быыһыгар сылдьаҥҥын син биир сертификат хайаан да үөрэнэҕин, аттестацияҕын хайаан да бараҕын, семинардарга хайаан да сылдьаҕын. Син биир смежная профессияны син биир баһылыахтааххын. Холобура мин лаборант кэннин баһылаабытым. Икки сыл үлэлээбитим. Кыргыттар били болхуотулар бириэмэлэригэр уонна отпускаҕа бардааны Веня Николаевна бардааны солбуйааччы этим. Бу кэнники тохтоотум. Билин уже туох требование үрдүк, уже именно лицензиялаах аны улахан үлэлиэхтээххин дии. Вот. Үчүгэйдик. Саамай ол мин үлэлээбит кэммэр юбилейнай сыллар бөҕөтө буолбуттара. Елизавета Васильевна 75-ин туолбута, Альбина 76 туолбута, Денисовна буоллаҕына уже үлэлээн бүтэн 33 сыл үлэлээбитэ. Кини тыа сиригэр үлэлээн били сынньалаҥҥа бараргар үчүгэй баайы торжественнай концертаах, иннээх кулуупка биэчэр тэрийбиппит. Это самый улахан үлэм уол миэнэ этэ. Оннук түһүүбүппүт, көрбүппүт, дьэ бэлэмнэнии бөҕөтө буолбуппут. Оттон билигин оттон өйдөөн санаан кэллэххэ үчүгэй баайы. Сөп, махтанабыт. Дьэ уонна салгыы өссө боппуруос биэриэхпин баҕарабын. Ото эһиги бэйэ бэйэҕит идэҕитин таһынан отон ийэ, эбээ, дьахтар буоларгытынан эмиэ оттон иллэҥ кэмҥитигэр үгүс дьарыктаах буолуохтааххыт буолуо дии. Биһи билэрбитинэн бу холобура Пелагея Васильевна, Мария Васильевна бу эһиги үгүс элбэх дьарыктааххытын билэбит. Ол туһунан кылгастык билиһиннэриэххит да. Мария Васильевнаттан аҕалыахха дуу? Мин оҕуруотунан ордук дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Уонна оттон саас аайы инник арассаада олордон оттон бэйэбиттэн оҕуруот аһын ыталлан сиибин одоробун диэххэ сөп. Аан бастаан буоллаҕына мин туох Тыаҕа да мээнэ тахсыбат этим, ол иһин били хара хаптаҕас мээнэ сиэбэт этим. Ону дьиэм таһыгар олордохпун наһаа баҕарбытым. Ону бастаан куоракка киирэ сылдьаммын ымсыыраммын оттон икки штукара хайдах да туох ылбытым. Сиэмэ. Уонна ылан олордубутум. Онтон сөбүлээн дьэ били наһаа улахан астанар иһин ону улаханнык аттан тыаҕа сылдьарын сылдьарым гынан баран хара хаттаҕына аҕыйаҕа үргүүр этибит онно сөбүлээммин аттан билигин ол угум отучча ук буолла хара хаттаҕа бэйэм арассаадалааммын оннук олоттум уонна быйыл былаана интэриэһиргээммин туох виноград олоттум. Ону виноградым астанан быйыл наһаа үөрдүм, сиэтим. Онон киһи уонна уосаны инник туохтар сибирская яблоня диэн олоттум. Итинник туохтары сөбүлээмин ытан олоттобун. Үүнэр эбит да? Онтон аһа үүнэр эбит. Оттон мин бэйэм били кыһыҥҥы кыра теплицалаахпын. Ол диэн олох күһүн хойукка дылы ити дьэдьэммин иһин күһүн хойукка дылы сиибит. Уонна улаана саас эрдэ олордобут. Уонна кыралаан ити кыбыты киин диэн курдук хатан ийэ-ийэ быһыытынан аттан дьоннору үтүктэммин эмиэ иһин алыманыттан кыралаан тигэбин уонна ордук оҕуруонан ити тиһэрбин сөбүлүүбүн. Араас көрүҥ дьарыктанар эбиккин дии. Онтон мин хоббим диэн оҕо эрдэхпиттэн транспорт этэ. Транспоры наһаа сөбүлүүтүм олох. Ол иһин ол мечтабын толороммун аан бастакы хамнаспынан үөрэммитим праваҕа, аҕабын ортолооххо. Уонна бастакы же выпускнойбунан Минскэй мотоскол ылбытым. Ол онту ол хаамай мин улахан баҕанаам этэ. Вот. Ол ол сылдьаммын уонна наар саныырдым. Очень наһаа үчүгэйдик олох вообще да туохха да наадыйбакка мээнэ степ устун айаннаабыт киһи дьэммин мечтайдыр этим. Арай ол мечтам 2007 сыллаахха туолбута. 2007 сыллаахха улуустааҕы женсовет председателэ Анастасия Анастасия Заболоцкая кэлэн манна автопробекка барыаххын баҕараҕын да диэн кыргыттара аҕалбыта манна автопробекка барара дьаллар юбилейнай Аммосов 110 сылыгар аналлаах уонна Саха сирэ тэриллибитэ 375 сылынан диэн автопробекка бараары гынабыт Казахстанынан Киргизиянан диэбит онно бастаан хадра Туох буолааччы ыраах баайы. Төһө киһи айанныан, хайдара сразу мин хаччыга хайаабытын хаччы тоһуох хайдах барыахпыный диэммин. Онтон ол мечтабын тиийэммин планеркаҕа арай кэпсээтим. Миэхэ оннук предложение киирдэ, ону пожалуйста материальная помощь оҥоруоххутун син дуо диэн. Ону Денисовналаах Ким Альбинсовна сразу давайте бар бар олох сразу көмөлөһөбүт бары хаччы бырах сохсунун 10 тыһыынчаны хомуйдулар. Ол саҕана 10 тыһыынчаны хайбах хаччы. Инньэ гынан үөрэ-көтө выпускалан бараммын баран хааллым. Ол баран 35 күнү быһа биэс Сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри көрүөһүр дуо сылдьан, наһаа үчүгэй уол баҕа санаам дьэ кырдьык били Иркутскай стебинэн, Казахстан стебинэн баран иһэммит Киргизия мааттарын көрөн просто үчүгэй впечатление бөҕөтө, көрсүһүү бөҕөтө, дьахталлар ханнык баҕарар барбыт сирбитигэр куораппытыгар дьахтар советтара көрсөн иһэллэр этэ. Ону маннык эрдэ били кругосветкаҕа айаннаабыт кыргыттар буоланнар сибээстээхтэр, ол иһин били маннык этэн иһэллэр. Онно баран иһэбит, манна баран иһэбит дьэннэр. Вот, ол саамай улахан бараанам ол. Оттон уонна чүөчэк буоларбын быһыытынан киһи сатыырын сатыахтаахпын диэн бэйэм принциптээхпин. Бастакы көстүүммүн тохсус кылааска сылдьаммын ыһыахха тиктибитим. Ол хаҕана буоллаҕына урут ийэбит наар сиидэс платьенан барыбытыгар биир былаачы таҥаһынан былаачы только атын-атын муодалаах былаачы тигэр этэ. Киэһэ утуйабыт биһи хаса да турбуппут былаачаларбыт барда үтүктэнэн, барда плечиккайынан турар былаачылар. Онтон тохсус кылааска уже көстүүм кэтиэхпин баҕардым, маамам буола олох иллэҥэ суох. Ону хайда эрэ чэ маамам бу ыстааны маннык тутаҕын, уонна маннык быһаҕын, уонна маннык ылан холбоон-холбоон биһэҕин диэтэ. Мин дьолох тигэр кэтэр баҕа бөҕө буоллаҕым дии, тигэн бараммын кэтэн, аан бастакы көстүүмүн онно тиктибитим. Онтон чэ оҕолорум уже танцевальныйга киирдилэр, бэйэм эмиэ кыратык онно-манна кыттабын, онно таҥас наада, манна таҥас наада, наах кимтэн көрдөһө ийэм была уже ыалдьан сааһыран кырдьан хаалла, кыайан иистэммэт. Ол иһин вынужденно ким биир иистэнэр киһи иистэнэн иистэнэн оҕолорго групповой ансамблларга күн бүгүҥҥэ диэри иистэнэ сылдьабын. Онуттан шарнирнай куукуланы наһаа интэриэһиргээммин онно курска үөрэнэммин Каролина Петровнаҕа үөрэнэммин шарнирнай куукула оҥоробун, паперкрафт диэн бумажнай тугунан объемнай фигуралары оҥоробун. Дьэ билигин оннук. Уонна бу кыбытыктарга иистэнэбин, уйгуларга ыллыыбыт, дьарыктанабыт ансамблынан. Итинник. Махтанабын. Ото бу маннык бу кэпсэтиибит иннинэ кыратык бу историяттан хасыһан көрдөххө, мин видео туһунан көрөр буоллаҕым дии. Ити кэпсээбикки курдук Аграфена Денисовна туох баар творческай үлэ буоллун, хаһаайыстыбаннай үлэ буоллун да, туох баар үлэҕэ олох барыгытын өрө таҥньа сылдьыбыт эбитчи. Ону холобура мин бу култуура киһитэ буоларым быһыытынан бэйэм интэриэһиргээммин ити бэлиэтии көрөбүн. Хас биирдии тэрээһиҥҥэ эһии сирэйдэргит бааллар. Ол иһин оччотооҕу кэмтэн билиҥҥэ дылы бу эһиги иитиллибит буолаҥҥыт билигин туох баар творческай хамсааһыҥҥа общественнай үлэҕэ эмиэ инники күөҥҥэ сылдьар эбиккит диэн ити тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ити наһаа үчүгэй, үчүгэй баайы, үтүө баайы тон холобур буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Билиҥҥи көлүөнэ ыччаттарга бука холобур буолуохтаах. Дьэ онуттан биһиги бу кэпсэтиибитин түмүктүөхпүт иннинэ мин ыйытыахпын баҕарабын оттон биллэн турар эһиги медик медицина эйгэтигэр үлэлиир дьон бу билиҥҥи хамсык кэмэ барыбытын аймаата онуттан эһиги сүбэҕит-амаҕыт биллэн турар олохтоох нэһилиэнньэҕэ туох диэн сүбэлиэ этигит бу вакцина боппуруоһа эмиэ сытыытык турар ити туһунан бэйэҕит санааларгытын этиэххит да Бу ыарыы кырдьыгыттан ытыыта турда. Бу ыарыыттан дьоммор этиэм этэ олох харыстанан, ыалдьыман диэм этэ. Ол курдук вакцината ылын. Холобур ити тоҕон биэс ыалдьыбыт дьон дьоннор үксүлэрэ вакциналара суох. Ол иһин күүскэ ыалдьаллар диэн. Вакциналаах киһи буоллаҕына туох дьолкайдык ыалдьар, чэпчэкитик диэн этэллэр быраастар. Онон олох харыстанан, онтон ыарыйдыгыт даҕаны балыыһаҕа сразу көрдөрөн, бэйэҕит эмтэнимэн, эмиэ наһаа хойутаан көрдөрдөххүнэ эмиэ куһаҕан буолар, кутталлаах. Онон сразу бырааска көрдөрүнүм диэхпин этэ уонна үчүгэйдик таҥна сылдьыҥ, тан бэйэҕитин харыстаныҥ. Вот. Уонна киһи ыарыттан куттанымыан наада. Куттаннахха ыалдьыбат да киһи ыалдьар. Сөп. Уонна бэйэбит оттон оппут, маспыт, билигин харыйа, мутукча. Харыйа иннэтэ, бэс иннэтэ, наһаа үчүгэй бэйэтэ антиоксидант, үчүгэй баайдык иммунитеккын үрдэтэр. Аһа, уонна холобура улахан сөтөлкүйдээх тылабытта мин наһаа үчүгэй. Мутукчатыгар мутукка билигинэн турар буолар да ол ону ылаҥҥын сууйан тараан оргутан эбэтэр бэйэтин даҕаны ыстаан сииртэххэ наһаа үчүгэй. Сөтөлү маннык хаайаабат. Оннуттан Таһырдьаттан кирдиит да оҕолор буоллун, улахан киһи буоллун, аһыахха иннинэ буоллун, хайаан да илиигитин хаһаайыстыбаннай мыыланан суунун, тахсар буоллаххытына хайаан да муннугут иһин эмиэ хаһаайыстыбаннай мыылалаах уунан дэлби суунан, тараанан, туохтаан сылдьар буолун. Ону бэйэҕитин харыстанан, прививката ылын, туох даҕаны киһи бэйэтин харыстаннаҕына эрэ ыарыттан харыстанар буолааччы. Этэҥҥэ буолун. Уонна бу биллэн турар, киһиэхэ саамай күндү туох буолара диэтибитий? Биллэн турар, доруобуйа. Онон кыратык аралдьыйа таара биһиги бу истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр бу тон ыччаттар, оҕолор көрдүннэр диэммит уонна кинилэргэ тон ордук туһааннаах буолуо диэммит бу карточкаларынан ойуулары көрдөрүөҕүм сөп. Доруобуйа туохтан тутулуктааҕый? Биллэн турар, үчүгэй дьиэ-уот, сылаас дьиэ-уот баар буоллаҕына дии, дьиэлээх-уоттаах буоллахпытына биллэн турар. Оттон биллэн турар, күннэтэ биһиги күннээҕи режими тутуһарбыт, тутуһарбытыттан сөпкө туран, хамсанан, аһаан-сиэн да. Ону тэҥэ Биһиги күннэтэ араас хамсаныылары оҥордохпутуна, биһи эмиэ чөл буолабыт, доруобай буолабыт. Хамсаныы баар буоллаҕына да. Ону тэҥэ биһиги эппитин-хааммытын сарсыарда уһуктаат, эрчийэн, хамсатан, хаан эргиирин үчүгэйдик үлэлэттэхпитинэ, биһи эппит-сииммит эмиэ доруобай буолар. Ону тэҥэ биһиги оттон саха дьоно буоларбытынан айылҕабытыгар чугаспыт, күммүтүгэр, иччилэрбитигэр сүгүрүйэбит. Ол аата биһиги эмиэ айылҕаҕа чугас буолуохтаахпыт диэн. Оччоҕуна киһи кута-сүрэ эмиэ чөл буолар. Биллэн туран, куһаҕан дьаллыктары бэйэҕэ киллэриммэккэ, иҥэрбэккэ, бу дьаллыктары туоратан бэйэҕэ киллэрбэт олус үчүгэй. Уонна оттон бу биһиги күннэтэ сөпкө аһаан сырыттахпытына, биһиги эмиэ эппитигэр-сииммитигэр, биһиги турукпутугар туһалаах буолар. Онуттан дьыл хайа баҕар кэмнэригэр биһиги сөпкө таҥнаммыт, условияны көрөммүт, тутуһан таҕыннахпытына, биһи эмиэ эмиэ чөл ыдьабыт, тымныйбаппыт, ыалдьыбаппыт. Биллэн турар, бука барыгытын, күндү көрөөччүлэрбитин, истээччилэрбитин, бука барыгытын чөл олоҕу тутуһуохайын, харыстаныахайын, бэйэ-бэйэбитигэр үтүөтүк сыһыаннаһан кэрэни кэрэхсии сылдьыахайын. Манан биһиги бу бүгүҥҥү доруобуйа сылыгар анаммыт кэпсэтиибит түмүктэнэр. Бүгүн ыалдьыттыы кэлбит Пелагея Васильевнаҕа уонна Мария Васильевнаҕа истиҥ махталбытын тиэрдэбит уонна бу эһиэхэ үлэҕитигэр-хамнаскытыгар өссө да таһаарыылаах ситиһиилээх үлэни дьиэ кэргэттэргитигэр дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабыт. Махтанабыт, көрсүөххэ диэри.